Langban Chara Tamba Langban Haisoi Hariba Thoramani se Mahorun Kayagi Mamangdagi Maitei Mitei Equina Tazan Aduna Laklaba Aduga Leptuna Chahigishu Langban Thana Lakpa Kuding Makta Equina Thoram Pangtoktuna Lakliba Maitei Mitei Equigi Chanabi Amakang Laikhidraba Ipa Ipu Kayagi Tawaina Lamgi Kunu Lam Kunu Onduna Langban Thana Lakpada Chara Chindam Tamnabagi Damakta Magi Imung Manung Shagai Natagi Mapamda Lai Haina Maitei Equina Tajanari Mashi Maktanani Maitei Mitei Kudik Magna Langban Thana Lakpada Mapa Mapu Ahalaman Laikhidraba Tawai Sing Kayagi Damakta Khanduna Chara Tambagi Tabak Langban Haisoi Tambanatraga Langbangi Chara Chakhangase Tamduna Laglibani Mishi Chadana Shikiba Lanpamda Shikiba Natraga Imung Manung Hupna Laikhidraba Kanagi Tawai Dadi Langbangi Chara Tambinabase Kanasu Lejadaba Maramna Ngasi Haiboksing Singtakta Aikoina Lup Ama Shamjaduna Haukiba Chahi Kuntha Chupna Leptana Chara Chakhang Tamba Langban Haisoyase Pangthoktun Lakseribani Puksial Chaurba Chaurabi Kanagumba Singna Langbangi Haisoi amasung Chara Tambagi Thabak Thoramase Yaubi Ningba Aduga Kachaning Baleragasu Haiboksing Makaida Lakbiduna Pau Phaunabiyu amasung Punna Katminasi Haijabagaloinana Hantaki Oinadi Katkiba Chara Chakhang Tambagi Video Singado Mayamna Mukudol Tamjagi Malem Naishembi Ima Haiboksing Dangan Thoiribi Haibok Lemren Sidabi Yek Salai Tare Pusuputok Piribi Patawi Pating Kong Malu Sidaba Tau Yaibi Malu Sidabai Pagi Matik Mayai Oiba Malem Semi Haidana Semba Haina Kawiro Malem Taibang Kudim Mapo Sembi Ribi Palem Imagi Mamindi Laisiren Laipunbi Haidana Nungsi Laipun Semna Sada Namda Puto Ibe Pipa Ani Bu Palem Pataw Ani Matik Mayai Haiboksing Da Kumun Kumja Sahi Kuntra Surakle Palem Imana Sapong Lakpa Maitei Yek Salai Bu Kanbina Bagidamata Ipa Ipugi Laiway Krabadumba Ipu Maisau Tariana Ining Topa Mai Bagisana Hakta Mian Chalamoy Bana Lautuna Duna Maitei Salai Bu Mutkinaba Kasada Jirida Brahmaromda Mandleda Quatada Kaya Sien Kiba Loita Kiba Kaya Lokta Mabi Tingna Kiba Kaya Mangat Luren Dona Ipana Ipunatpo Satpaya Roy Haidana Mihatina Hatuna Akia Kampidana Roy Kraba Yek Salai Ipu Tariki Manunda Moirang Lana Bagawa Ipu Pantona Kanglagi Hebong Pamida Pasi Sagai Hoktuna Ningtauda Tensing Nay Haidana Ipu Mahapu Mihatina Hatbagi Aroiba Pangila Bada Ipu Kunang Tabana Tawai Yabibu Kanabagi Damakta Moirang Santholong the Chelactona Haiboksing Palim Imagi Magai Pamda Ipu Mana Tokiba Sapong Lactona Masidi Pangi Basintace Moirang Lala Ipuna Kabi Maybul Oina Piraktona Taibang on Toractona Tauramace Panabagi Damakta Ingagi Noma Pamada Ipu Maisau Tare Salai Tare Sakang Haidana Pangzekri Langban Thana Lapada Langban Jara Tamba Haidana Ipa Ipuna Aikhoibu Popiramba Malem Masida Thambiramba Paron Puron Kayana Lairam Lena Tin Krabadu Mamuning Singthoram Oina Pangaramba Sana Pathapong Asi Langban Thagi Aroiba Tasu Namita Langban Jara Tamba Tara Sakangana Hirang Lerang Hikala Tamjariba Punamaki Yaipaba Wairasi Lepaki Waina Waba Kambi Maisa Lamba Punamaksu Punsi Sienjen Nira Dana Palem Pantau Anina Yaipatau Jan Pinabi Wairasano Haya Shida Pantau Ipa Masi Koba Koro Yai Paraba So Lishing Aniga Kunga Marigi October di Tang Ani Maitei Yek Salagi Langban Jara Tamba Haidana Ipa Ipugi Hataptagi Sanaragaba Tawai Yamina Lairam Lenda Tin Krabadu by Ipa Ipu Kayagi Yek Salai Punam Pumba Salai Tareki Waina Puna Hipok Lining Togi Masai Honda Masi Lara Rabana Bari Nasuna Za Kwai Kibina Hairang Lerang Tamjari Simu Lairam Lenda Tin Kraba Taibang Sema Mapugi Manak Lake Wanda Noai Abi Marang Kain in the Sing Lane of the Makta Haikali Tamjariba Lamban Jara Tamba Haidana Tara Sakham Dana Yek Tari Punsilaga Ipai Pugi Katsariba Asiga Loina Loinana Tawaina Wanta Pikidana Huzi Toiba Lairam Lenda Tinsutingam the Miram Lenda Tinsutingam the Tawai Singapore Pai Paidana Lady by Yeknabana
ꯅꯩꯍꯠꯄꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯍꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯌꯥꯒꯤꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯕꯨ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯒꯥꯏꯐꯝꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯝꯕꯗ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯆꯪꯕ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯆꯪꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯍꯩꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯃꯒꯥꯏꯐꯝꯗ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯕ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯆꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯩꯄꯣꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯝꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯆꯤꯡꯃꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯉꯗꯨꯅ ꯍꯩꯄꯣꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯤꯒꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯑꯀꯜ ꯑꯔꯤꯡ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩꯄꯣꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯆꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯩꯖꯤꯡ ꯈꯔꯥꯏ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯊꯧ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯛꯄꯅ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯄ꯭ꯔꯥꯕꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯅꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯇꯝꯁꯨ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯀꯥꯃꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯌꯨꯋꯥꯔ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯁꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯒꯥꯏꯐꯝꯗ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯥꯏꯔꯨꯗ ꯆꯦꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯩꯄꯣꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟꯕꯨ ꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯔꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯩꯃ ꯏ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯇꯨꯔꯤꯛ ꯇꯨꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯦꯝꯔꯦꯟ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯏꯁꯥꯏꯈꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯂꯩꯃ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯂꯣꯔꯦꯟ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯅꯥꯗꯦ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯝꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯒꯥꯏꯐꯝꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯪꯖꯧ ꯇꯔꯥ ꯂꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯔꯩꯃ ꯌꯩꯔꯩꯃ ꯍꯤꯄꯣꯛꯄꯤ ꯌꯩꯀꯨꯕꯤ ꯍꯤꯄꯨꯕꯤ ꯌꯩꯀꯨꯕꯤ ꯌꯩꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯏ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯊꯧꯅꯤꯜ ꯄꯔꯩ ꯆꯠꯆꯕ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯃꯨꯠꯇꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯛꯊꯥ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯩꯄꯣꯛ ꯂꯦꯝꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯦꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯥꯏꯐꯝꯗ ꯁꯛꯂꯣꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯇꯔꯄꯣꯟ ꯀꯠꯆꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯆꯔꯥ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯇꯔꯥ ꯆꯈꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯣꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅꯁꯨ ꯍꯣꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯔꯕ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯆꯪ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯅꯅꯕ
अशी थोंग थिंगननबगीदमक्ता अखंग अहि अमायबी अमायबा कयाना थवाइसिंग अदुगी मागी मागी लेफमदा चटननबगीदमक्ता लाइसोन तिनसोन तौखी।
ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ
Ai cái đầu nên Satu sudah kapan oh. 조금 남미. 조금 남미 진짜 안 된다면 오겠다 그러죠.